Jishu Khristawui mingli leikashiya shitkasang khangaruma, ima Tangkhulnaobing, apam katā khanaili okthuida khalei saikorali Palm Sunday wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, nathumwui vangla seihā sāmida lei kachi hāngchiphunli. Thot hi maphāthurar, atam hi mamathāthurar. Kala sākashi thot hili mikumo ithum okthuishi haira. Kala kashi, kazāt kashi, kala kathiwui eina khipāna escape sāshapra? Atam hitharan okathuili ngayaoda khalei pandemic mimao COVID-19 kazāda latest report update athishurda 11,52,721 kathi kharingwui angachaili, bed li ngahuida ngahāpamda lei. 2,40,117 Varewui lukhamashan mangā eina kharai samphang haira. 61,624 makankhuirar thuda kazāt hiwui eina thisang haira. Okathui chapngachāda lei, kakhanang sikafana ningla tangmang haira. Malung ringkachang haira, mirin hi kathāoni khala da, khi rāshoklākni khala da, leikashiyabing, ithum chotlāk haira. Kha, thāilala, ithumwui shitkasang kala kachihān chiya, ithumwui Vare, Proho ithumwui alungli lei. Zephaniah 3:17. Prohona ithumli ngasoda lei. Kala ngasomichingra. Atam hitharan, nawui shimkhur, na kali leili, kala kathāli? Ithum khanangda malung ringda leila? Ithum wuk khanang haola? Khipāli ngakaosi do? Khipāli vāsi do? Khipāli chihānsi do? Leikashiyabing, khare sāda, Vareli hamsangda, ithumli lumashanmi khavai ali vāsa. Hebrews 4:16 li kahāng, chiwui vang eina lukhamashan khalei pam, Varewui wungpamkhongli chihānsa vāsa. Chili ithum lukhamashan samphangra, kala ithumna khavāt tharan ngachonmi khavai lukhamashan samphangra. Varena ithumli semkahaina. Varena ithumli theiya. Varena ithumli leishilāka. Huimi khavai ning ngateisa. Ngachonmi khavai ngakaosa. Ithumwui phasā, kala ithumwui manglā ngazanda leipai. Kha Vare ithumwui pangshapna, kala makhangacheiya lunghārna. Seihā sāda Vareli ngasunsa. Kakhane sāda, Jishuli khuiphungda, kala ali yangtitda okthuisa. Ithum ngachina haola? Ning kharikda, ning pungapāda okathui machingri thula? Vareli shitkasangwui vang ithum khalattali machihān ayasa. Ithumwui apong saikora Proholi theingasaksa. Chieina ana ithumwui shongfa ngarom ngasakra. Kala khi sāra kachi machuk kashap, kuingatok, kala thangkhameiwui awor ngarumsangmira. Okathuili mayangalu, na ngachida malung ringhaipaishina. Na khalattali mayangalu, na kaphaning suitāhaipaishina. Kha Jishu Khristali yanglu, chithākhava chingri kahai chi nawui vang ngasāra. Jishuna John 14:27 li kahāng, ina nathumli chingri kahai haikhamina, i khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhananglākalu, khangachila mangacheealu. Leikashiyabing, ithumli mikahaiya krush hi ithumwui vang phungkida, ritna phalung haola. Proho Vareli misang haosa, aja atam hitharan. Ithumwui mirin Prohowui vang aja hi tharkhamatheng zimiksho atamna. Ithum masifa asa, kala wuk makhanang asa. Kha thukmeida Vareli ngakaoda seihā sāsersa, kaja Prohowui khamathān hi ithumwui pangshapna. Saikorali Varena somida chingrihairanu. Amen.